notre route. Je n'ai toujours que marché vers toi. Tu étais tout, mon amour, ma maison, mon pays. Tu fus seul et tu fus mon seul chemin de croix. Je te dois tout, il n'y a que toi dans ma vie. Sans le savoir, je savais où j'allais. La destination n'était pas mon but. Sur la route de ta rencontre, j'étais dans le fond de mon cœur. L'ai toujours su. Tu étais femme, mécanique, avoir, possession. J'ai cru te posséder, mais j'étais à toi. Tu fus famine, rejet, peine, déception. Mais je n'aurais jamais eu qu'une seule loi. Beaucoup de détours pour arriver au même chemin. Tortueuse route, sombre ruelle, déroute. Je n'aurais toujours eu qu'un seul destin malgré tout ce que j'ai pu avoir de doute. Si tu veux vraiment assez, seulement tu y arriveras. If you want it bad enough, you're gonna do it. Lancinante maxime qui toute ma vie m'habita. Incessante quête qui encore aujourd'hui m'habite. Mais ai-je eu vraiment d'autre choix? Car sinon, fou devenu serait depuis longtemps. Je me devais de trouver ma route, ma voie, car ne pourrais pas vous la raconter ce soir, maintenant. La seule vraie liberté est la prise de parole. Tout le reste n'est que soporifique velléité. La vie est une chienne, une salope, une folle. Tout ce qui compte, c'est de s'exprimer. Communiquer sa rage d'exister, vivre, être. Sortir de soi tout en y entrant. Renvoyer à cette société sa loi du paraître. Écrire, étaler, énoncer tout son mal-être. En ces temps de grande tout-accessibilité, des médias sociaux au cerveau numérique, où on peut mettre en page sa vie, son identité, où la plupart écrire peuvent plus que X, je marche donc vers mon unique et seul pays. Armé d'une éducation par défaut de masse, je peux écrire, réécrire leur passé enfoui, redonner lettres de noblesse à tous ceux de ma race. Je pensais marcher vers moi, alors que c'était vers vous, n'obéissant qu'à une seule loi, celle d'un jour être nous. Je croyais foncer seul dans la nuit alors que nous étions légions. Nous fûmes nombreux avec le même cri, sans savoir qu'un jour nous nous retrouverons. Les écorchés de la vie maintenant échouent sur leur île, la seule pour eux vraie, aux plages infinies, passées enfin du jeu ou nous. Maintenant, plus jamais seuls, réunis à jamais, par ces lignes témoins d'un pas si lointain passé, je crache, garoche et signe que j'arriverai à destination. Maintenant je roule à tombeau ouvert vers ma seule destinée. On ne pourra jamais accuser la poésie de trahison. Je marchais tout ce temps vers moi, vous, esquivant folie, pauvreté, essuyant amertume et dérision. Nos nombreux « je » ne feront plus maintenant que nous. La poésie nous aura réunis une fois pour toutes pour de bon. Maintenant, nous avons pouvoir de plume. Jetons-nous aussi sur papier le poids de nos vies. Le bonheur est fait, est simple et se résume à trouver en soi la route de notre à tous poésie.